fly with Etihad Airways, the national airline of the United Arab Emirates. Thank you. Asenoki taoba video CD temeshi lima ajanga tasen lai nung zülua aliba tesem aika dang nguogo. Iba video CD ajanga atianutem jenti tanela nung temoatsü anguba osang angashia, Tsüngrem tenüng asanger. Tang ano asenoki mapang tatsüka agia Israel nungertem Mosai anir Egypt alar tia nungi sala tanaben tenangzükba Kanan limai meyipa aodang, anogo 40 agi küm 40 küma jajaba mapang Egypt o Kanan na tsüngda nung Tsüngremer sayatia mapa jenti atalokba indang Laishiba nung zülua lir. Item tatalokba rongnung tongtibang tesem kar, ano iba den külemi Yisu Khrista mapang nung atalokba tesem kar taoba CD nung metensemba tang inoksema lir. Item tejen lai aser tasen lai ana prong nung zülua aliba tesemtem ajak ya küm 2000 tejaklen atalokba tesemtem dang lir, saka tanü tashi mesamadaktsüiwa züka aliba angudang kanga dang süngmanger aser iba ya ajanga aseni amangba Tsüngrem ya tang atangji Tsüngrem, pa alemer tangar Tsüngrem shinga mali ta tali jangjatsür. Anungji item Laishiba nung zülua aliba tesemtem reprangba ajanga asenok ano talidang tanela nung tashi echidaktsür, tamang tali tuluba akümtsü imlar, aser iba teimla tulu nung sarasadema iba video CD adoker. I'm Egyptian. My name is Nani. I have a family. I have two kids. La ya Egyptian kaiji lir, aser la ajanga Egypt lima ajak repranga seni. Asenoki tang anguba yimti ya Egypt lima lir. Yangi Tsüngremi jatepba Abrahamer semchirtem küm 400 tashi alar tia nung liasü. Kechiba Tsüngremi Abraham yamato tenangzükba tulu nung Kaldi lima Ur yimti nungi jateta Kanan limai ani arur, par jabaso Isak tashi dang Kanan nung lidaktsür, par semchir Yakob mapang nungibo Egypt nungang lua agi alar küma küm pai nakaji alitsüsa aküm. Asenoki iba indang Lipok tapu 15:1 nungi 16 tashi nung zülua angutsü. Iba kidang ya The Great Pyramid of Giza ta ajar. Iba ya Egypt nunger nüngtugu chuba Khufu shiba 2551 BC nungi 2528 BC tashi nung Egypt lima ajunga arakmoka yimsü asü, pa indang leper lir. Aser iba ki ya ancient world mapang nung tesüngmangtsü tenet Seven Wonders rongnung ka liasü. Item tenet rongnung tang tashi mesamai noktaka aliba kiji iba ki dang lir. Iba ya Egypt yimti Cairo nung pyramids ta ajaba to lir. Aser iba ya lung tapu balala yanglu lir aser lungji million 300 shia yanglu ta ashir. Aser iba tasazük ya tang meter 337 tashi lir. Aser iba telung nung ya chuba rema lir. Aser chuba aremba denji külemi par sepaitem, mesüra bangla par kilirtem aika idaki aji osettsü ajak tener mali aser parnoki amanger mapang ka ano itemji shia arua parnok idaki alitsü ta tanelatemji shia arutsü ta parnoki amanger. Asenoki yangi tekolak ka angur aser iba ya chuba Stephen indang tekolak parnoki statue yangluba lir. Iba ya Egypt nung lir aser iba tela kidang ya Abu Sarka ta ajar. Aser Yisu Khrista kodang aso Herod chubai pa tepsettsü asoshi bushi aser küm 2 nungi tesadang tanurtem ajak tepset iba mapang nungdo kotak tenyari atoka Yosep den jembi Egypti tanur aser tetsür anir lua dang aser kodang ni nenok dang atotsü item ajak osang agütsü idangji nenok meyipa atotsü ta kodang ashi Yosepi tila Yisu anir iba Egypt nungi alua küm 3 ser ita 11 tashi liasü aser parnok kodang Herod asü iba sülenjang tanaben Nazareth temi iba atua li. Tanü iba tenlaki ya, Yisu kinü asüdang jenoka aliba kibong nungji yangluba lir. Alima tesem balala nungi Christiantem iba tesem ya reprangtsü maji Egypt arur, aser yangi tetsüng ajemokdang, ajak nük nungi nüktsü alua temulung shiranga bilemer. Iba ya Egypt lima nung Nile ayongji lir. Asenoki anitepi tapu 2 tokong 3 nungi 6 tashi nung Mosa tetsü tsütok agi meloka yanglur, tila Mosa Nile ayong nung inoktsü ta asüba do, iba ayong nung ya inoktsü aser yangi ano Pharaoh chuba ya pongmang ka pongmang ta asüba do, iba ayong kümbang nung ya noktaker, küm 7 yimji yimjung alitsü, küm 7 ayatsü ta asüba do, iba ayong kümbang nung ya pa noktaker, pongmang nung angubaji liasü. Aser iba Nile ayong ya Egypt nungertem asoshi kanga dang Tsüngrem ama parnoki tushir, aser külemer kechiyong iba ayong ya ajanga alima tesem balala parnok oli orar, aser iba ayong nung yagi bena aruba temoji tsüküm panung nung tener aser ibaji ajanga parnok jangra tema dang alua yimer. Aser Yosepi Egypt nungertem asoshi küm 7 yimji yimjung mapang nung bendenba, küm 7 ayawar asoshi bendenba do, iba Nile ayong tsüküm panung bendenba ali temo nungji alua yimba ajanga bendenba lir. Tanübo alima ajunga nungi arua agi atenshia iba Nile ayong sendanger aser yangi rongjen tidang yua lir aser yangi tourist tem arua agi anisüngaka iba ayong repranga shiyonga pelateper. Asenoki tang anguba tesem ya, Lipok tapu 47, 1 nungi 6 tashi nung zülua aliba Goshen linükto lir. Yakobi anir par chirtem Kanaan nung ayawara tesashi nungi kümzüktsü asoshi Egypt nung par jabaso Yosep taküm lir ta angashia, parnoki iba linük ya bushia alu. Goshen linük ya Egypt nung ali temo agi sünga aliba tesem tajungtibaji liasü. Yosepi par atianutem iba linük nung ya lidaktsünü. Anungji Yosepi mezüngyongi parnok yangi anenzükdaktsü aser Pharaoh dang iba linük nung ya onok lidakjang ta mepishitsü parnok nem shisa agütsü. Pharaoh-i mulungsoa dang parnok nem iba linük agütsüba asenoki Laishiba nung zülua angutsü. Tang anguba ya Horeb tenem ya teba lenmang lir aser iba lenmang peyonga ya imai camel nung mener Egypt nungertem senir. Asenoki tang anguba tenem ya, Anitet tapu 3 tokong 1 nungi 22 tashi nung zülua aliba Horeb tenem to lir. Iba dang ya, The Monastery of Santa Catherine ta ajar, Tsüngremi Israel nüburtem Egypt alar tia nungi anitettsü asoshi Mosa ajaba tesem to ibai lir. Koba dang Tsüngrem tenem Horeb ta ajar. Yangi süngsem tiyong nung mi jangrua aliba ngua, Mosa süngmang süta ya kechi asü ta aji reprangtsü asoshi, iba anasai aodang Tsüngremi Mosa ja ashi, yangi anasa taru, na tsüngsem semzükang, kechiaser koba li nung na noktaker aji temeshi lir ta jembiba tesem to ibai lir. Yangi Tsüngremi Mosa madang jungkai adoka sayatia mapa jenti sayuba, aser Mosa nem ain tashi balaka agüja. Moatsür iba tashi tulu nung Mosai Egypt chuba dangi tasü ita par nübur alar tia nungi sala anitettsü apuso. Iba ya Horeb tenem tsüng nung aliba tenlaki ji lir. Aser iba tenlaki ya Mosa tenüng nung yangluba lir. Aser tanü yangi nisungtem jenti arua agi iba Horeb tenem ya repranger. Iba ki telung nung ya Mosa den Tsüngremi jembiba tesem to lir. Aser iba telung nung ya ola ka dang amatokdaktsür, noksa dang oktsü mamelar, saka iba kima nung yagi Mosa den jembiba yangi lir ta sayur. Iba süngsem nung ya mi atokdaktsü Mosa den Tsüngremi jembiba tesem to iba lir. Iba süngsem nung ya mi adok saka iba süngsem ya marong ta asüba. Iba süngdong to tanü tashi yamai yua lir aser tanü yangi alima ajunga nungi jenti pua arua iba süngdong repranga tanela nung temoatsü angur. Iba ya tzübu lir aser osai iba tzübu nungi agiteta pa santem nem iba ya ajanga jemdaktsü. Asenoki tang anguba tzüyim ya, anitet tapu 14, tukong 1 nungi 31 tashi nung zülua aliba ayongto lir. Israel nüburtem Egypt alar tia nungi adokdang mezüngbuba atenba tzüyim, koba dang temerem tzüyim ta ajar, iba tzüyim to asenoki tang anguba tzü ya lir. Ni tang amba ajok ya, Egypt nungertemi Mosai amba ajok symbol nung to yangluba lir, aser Mosai kodang iba ajok ya, iba temerem tzüyim nung ya enoktsü tzü ana küma sadang, aser yangi ali tokong adok, aser parnok jaja yonga toko. Tang anguba tzübu ya, Mara ta ajaba tzübu to lir, aser iba indang ya, asenoki anitet tapu 15, tukong 22 nungi 26 tashi azüng nung zülua angutsü. Kodang Israel nüburtem Egypt alar tia nungi aniteter temerem tzüyim ajanga adok, Mosai anir parnok Shur linüki aru. Parnok Shur lisem lima nung anogo asem tashi tajemtsütsü mungui rokong ajaja. Kodang parnoki Mara atong, yangji tzü angu. Iba tzü ngua parnok kanga dang pelatep, aser kodang parnoki iba tzü tateta ajem, temeimtsüka iba tzü ya kanga dang takok liasü. Anungji parnoki iba tesem dang ya Mara ta aja, koba tetenzü takok. Tzü makaba lisem lima nung, anogo asem tashi rokonga arur, tesü tzü angu nung, iba tzüja mejemtettsüsa takok. Anungji nüburtemi joko Mosa dang kanga jashia adok, aser asatep tenzük. Iba mapang nung Mosai Tsüngrem dang ayimden. Tsüngremi Mosa dang süngdong ka sayu. Kodang Mosai iba süngdong kongsangji kozüka, tzü nungji enoktsü, tzüji tanang aküm. Tanü tashi iba Mara tzübu ya mesü madaktsü yamai wazüka yua lir, aser tzübu nung ya tang tashi tzü mokongi lir. Iba ya anitet tapu 17, 1 nungi 7 nung zülua aliba Masa aser Mariba iba tesem to lir. Israel nüburtem tsüra süda lenmang peyong arur, parnok kanga dang rokonga alidang, Tsüngremi Mosa den jembi aser Mosai lung dak kodang azük, lung nungi tzü pokteta ajem ta asüba tesem to ibai lir. Mosai anir Amalek nungertem den raradang, iba tesem nung ya rara, aser iba rara tongpang akoktsü asoshi, Mosai pa teka makanger anü malu tashi ata. Aser iba anogo nung Yehoshua anir Israel nüburtemi nok agi Amalek nunger ajak meshi meshia samatsü. Tanü tashi iba Tsüngremer tesüngmangtsü sayatia mapa jungkai adokba ya mama toki nüburtemi repranga temoatsü angur. Asenoki tang anguba tesem dang ya Wilderness of Judea ta ajar, Yehoshua tapu 5 tukong 6, Züngdangba tapu 14 tukong 26 nungi 38 tashi nung iba indang zülua lir. Israel nüburtem Egypt alar tia nungi temerem tzüyim atena adoker külen, parnoki Tsüngrem jashidaktsüba yong, iba azüng meyakdak lima nung ya, rokong süta anogo 40 toki, küm 40 kümdaktsür, Egypt nungi adokertem ajak mesama tashi iba tesem nung ya, Tsüngremi parnok nemtendaktsü. Tang anguba ya kibbutz temi renemba hotel ka lir, aser iba ya Israel nungertem anogo 40 agi küm 40 küma jajaba wilderness jaka to lir, lisem agidang sünga aliba, kanga tatsütsü manguba tesem ka lir, saka yangi government-i yangi hotel tajung renemer, air condition odang, kanga dang kimabo tatsük saka iba telung nung ya jangratem dang anisüngaka, sübunger tourist tem anisüngaka jungteper. Asenoki tang anguba lung tenemtem ajak dang ya Mount Sinai ta ajar. Laishiba nung anitet tapu 19 nungi 32 tashi nung Sinai tenem ya Israel nungertem asoshi koma tongtibang ka liasü, yangi kechi atalok item ajak zülua lir. Sinai ya lung tenem agidang sünga aliba tesem ka lir. Aser iba lushi ya Egypt o Israel na yongtsü nung lir. Sinai ya kanga dang azüngmeyak tsüngsarusa lima, lenmang peyong jaja dang ozü sangnu ka danga yimzüba mangur, shiruru asatepa ola ka danga mangashir, tzü aliba ayong ka danga mali, tsüngdang pia konga azünger, lung tenem nung anepuloktsüba agi mopung ajak tatsük kümdaktsür, lenmang nung anüngdang air condition makaba kari nung senzütsü makoker, alima ya kanga dang takong, meimchir aser taküm shiruru alitsü makokba tesem ka lir. Yamaji anüngdang kanga sashia tsükaka aonungbo temenungratsüka, anüngdang atsükba ajak to ama toka, mopung temokong aoner aser süshi talem sübutsüsa akümer. Asenoki Sinai nung aliba tenemtem reprangaka, mereprang mai aika dang nguogo, item ajak rongnungi Tsüngremi Mosa den jembiba tenemji ibai lir. Asenoki tang anguba ya Sinai tenem tong lir, aser iba ya tatsüka aonung Tsüngremi Mosa den jembiba tesem to lir, aser yangi Tsüngremi Mosa nem ozüng 10 zülur agütsüba, ozüng longpak agütsüba, aser Mosa sentsü melemba tesem to yangji lir. Israel nungertem Sinai nung alidang, Tsüngremi Mosa iba tenem yagi anir atu. Mosa yangi anogo 40, lir angnung Tsüngrem den jembia liasü. Tsüngremi Mosa ajanga Israel purtem asoshi pa temeyong agi ozüng 10, longpak ana nung zülur agütsü. Ano iba den külemi anogo shia taküm liba lirutsü, yimsü ozüng aser tekülem, putir teinyaktsü aser parnok süshi, tekülem süki yanglutsü, tetuyuba, temeshi süngden aser tekülem süki nung ayutsü osettem, amungnü meshiteta amungtsü, aji koda tongtibang aser amungnü ozüngtem, item ozüng ajak ya iba Sinai tenem nung yagi Tsüngremi Mosa ajanga parnok nüburtem nem agütsü. Parnok yangi alidang, Mosa tenem nungi menua malu nung Israel purtemi Aaron dang parnok asoshi tsüngrem ka yanglujang ta ajungshi. Anungji Aaroni parnok akaba hon kiritem ajak bendendaktsü, iba jagi nashi pongji süngyanglu ka yanglur Mosa tenem nungi aludang, parnoki iba süngyangluji külema tsüngsangtepa liasü. Kodang Mosa tenem nungi alu pai nüburtem süngyanglu külemba ngua ain adok, aser Tsüngrem nungi anguba ozüng longpak mereptoka jaksadaktsü. Ano yangi tatemsa Tsüngremi Mosa sentsü melentsü, kodang Mosa sentsü melen, pa tejak sentsüpranga aküm anungji nüburtemi Mosa dak rangloktsü tsübu. Yang nungibo Mosa tejak sü agi mebanger tang nüburtem den jembi. Iba Sinai tenem otsü ya Israel nungertem asoshi kodanga amatoktsü aser aitoktsü makokba tesüngmangtsü Tsüngremer sayatia jungkai adokba tesemji ibai ka lir. Asenoki tang anguba ya Egypt nung Morkelai Hotel lir aser iba ya Sinai tenem tsüng kübok lir aser tourist tem yangi yamai arua agi anisüngzüker. Teba mokteper. Iba ya Egypt lima nung lir, aser item ya Egypt nungertem lir, aser parnoki sübutsütem ayokbatem, pela shisa dang sübutsür, noktaker. Tang asenoki anguba tenem ya Jordan lima nung lir. Iba tenem ya 323 nungi 28 tashi nung zülua aliba nibu tenem to lir. Ano iba dang ya Paska tenem ta ka ajar. Iba Paska tenem yagi Tsüngremi Mosa anir atu aser tenangzükba Kanan li benzüdaktsü. Tsüngremi Mosa dang iba tenem nung yagi iba Kanan tebur tajung lima ya sayu. Mosai kodang iba tenem nungi Kanan li angu, pai kanga dang menungra iba li nung pa tetsüng ajemoknü. Anungji pai Tsüngrem dang yamai mepishi, O Kibuba, ni na dang mepishir, Jordan ajanga aor alima tajung aser Lebanon reprangtsü ni odakjangma. Saka temeimtsü ka lenir Mosa, par nüburtemi Tsüngrem jashidaktsüba yong tenangzükba Kanan lima metongtettsüsa aküm. Iba lung tulu ya nibu tenem tekolak nung azüngba lir. Iba ya nibu tenem nung Mosa Memorial lung azüngba lir. Asenoki tang anguba ki ya Mosa Memorial Building lir, aser iba ya nibu tenem kolak nung yanglua lir. Yangi noktaker Mosai Kanan lima menungra süta benzü. Pa tenüng Mister John aser pa ajanga Jordan lima ajunga sema pai anir senir kanga pelar. Asenoki tang anguba tenlaki ya, Mosa Kanan lima metongteti, iba nibu tenem nung pa taküm samaba, iba bilemtetba tamaitsü, iba tenlaki ya yanglua lir. Tang anguba ayong ya, Laishiba nung Yihosha tapu 3 tukong 1 nungi 17 tashi nung zülua aliba Jordan ayong to lir. Tenangzükba Kanan lima atongtsü asoshi, tatembangbuba atenba Jordan ayong to iba ya lir. Iba ayong atendang temenungra tsüka Mosai anir, Egypt nungi yongya süta apusüba purtem ajak to semar, Yihoshua aser Kaleb na dang taküm lia lanurtem den iba Jordan ayong ajanga Kanan li atong. Parnoki iba ayong atentsü asoshi putirtemi Kibuba tezüngzüktepba ozüng süngden apur iba Jordan tzüyim nung tetsüng ajemokdang, iba tzü tulu ana küma sadang aser ali takong ma nung jajayonga parnoki Kanan limai ai. Iba ayong ya Jordan ayong ta ajaba to lir. Iba nung ya Johan Baptistbai Yisu Khrista tzü nung tzüsentsü. Jordan ayong ya tejen lai aser tasen lai anaprong asoshi temeshi ayong ka lir. Mi ka 270 BC nung Yehoshuai anir Israel nüburtemi iba Jordan ayong ya ajanga tenangzükba Kanan li atong. Yehoshua tapu 3 tekong 12 nungi 17 tashi nungto iba indangji zülua lir. Tangbo iba Jordan ayong ya tila ka dang küma kongsepogo, saka aki mapang nung iba ya kanga dang nungtuku ayong tuluka liasüba ta ashir. Tanü alima tesem ajak nungi nüburtem iba temeshi Jordan ayong nung ya tetsüng ajemoka tanela temoatsü angutsü asoshi sendener aser ano jentibur tenüngtem iba Jordan ayong nung ya baptitsü asoshi arua tzü nung tzüsener aor. Na tenüng Ona lir, aser la ya Yihudatsür lir, aser la ajanga onok yangi Jerusalem nung aser Israel yimti ajunga nung lai sema repranga anir seni kanga dang pelar. Asenoki tang jara tulu angur aser iba ya Jerusalem jara lir. Tang anguba gate ya Jerusalem ya iba Zion Gate ji lir. Iba ya Jewish nunger kibong ka lir, aser par kibong ajak ya King David's Tomb nung külemtsü asoshi aruba lir. Tang anguba gate ya Jerusalem nung lir, aser iba dang ya Lions Gate ta ajar, aser iba ya Solomoni iba tesem nung ya Lions Gate ya mezüngbuba nung yanglu. Iba wall nung zülua anguba ya kotak sarasadem, iba sarasadem to, iba ya Hebrew nung, aser iba ya Aramaic nung züluba lir, aser Yisu Khristai Hebrew o nung pa nütsüngtem dang iba sarasadem ya sayua liasü. Kotak nung aliba Oba, na nung anashisang, na yimli arung. Iba ya Yisu Khrista katu jano ka nung mener Jerusalemi takok ngua aiba iba apusüba tesem to lir. Yang nungi Yisu katu nung mener apusüdang, nüburtemi Hosana, Hosana, Kibuba tenüng nung shiba arur pa sangang ta süngojung amer tushia ayimdena apusüba temaitsü to tanü parnoki iba katu ya yamai sübutsür yua lir. Temendangnertemi sen agütsür Yisu jajaba bilemteta katu nung ya mener Jerusalem tenlakeji bushia aor aser ibaji tetsüngda talangka masü. Yang nungi asenoki Jerusalem tenlaki aliba tesemji angur, kilem kolak telonglong, yongmen yensentsü, koba dang Dome of Rock ta ajar ibaji lir. Tanübo iba ya Muslim nungertemi atsüngteter, parnok tekülem ki yanglua lir. Asenoki tang anguba ya Western Wall, koba dang Wailing Wall ta ajar iba tesem to lir. Iba lung jara ya Jewish tem asoshi temeshitiba meim tesemji lir. Parnoki yangi temeshi laishiba koba Jewish Holy Torah lir, ibaji yangi noktaker azünger. Iba wall ya Herod chubai BC 20 nung Jerusalem tenlaki koba Solomon chuba yanglu, iba nüngtuku tenlaki to tasen küma yanglushir iba tenlaki kümzüka ayutsü asoshi kanga dang tashi ita renemba lung jara lir. Tanü iba tebur tajung Jerusalem tenlaki aser atsüki jara ajak tsükchirtemi raksatsümar iba retaining wall tapak tilaka ya dang anüngzüka lir. Jewish temi Jerusalem tenla kido meliakasa aliama, parnoki iba jara ya kanga dang akümtsüba meima jara kübok ya, mechoka nokdaker temulungjang ajunga agi nüktsüyima Tsüngrem külemer. Aser parnoki Jerusalem raksatsüba asoshi yangi nokdaker mang ayimer. Parnok tiyongyaba ajak agi Messia kodang arudir, iba raksa aliba Jerusalem tenlaki tanaben tasen küma yanglutsü, ibaji parnok sarasadem aser teimla. Asenoki tang anguba gate ya Wailing Wall zülung ya iba gate ji lir. Asenoki tang anguba yimti ya Bethany yimtsüng to lir, kechi nung Yisui kanga dang meimba Lazar aser pa ti ana, Mary aser Martha liasü. Iba yimti nung ya Laishiba nung tukong tatsütiba koba Johan tapu 11 tukong 35, Yisui ajep iba to yangi atalok. Yangi Yisui meimba Lazar shiba ser joko anogo pezü nübuba teshi nem menema leper nung liasü. Yisui leper kümbang nung ya nokdaker ola tulu agi ayimdena ashi, Lazar adokang. Idang yongjisa Lazar shia aru aser leper nungi adok. Asenoki Johan tapu 11 tukong 1 nungi 44 tashi azüng nung, ano iba indang ya tali jangja angatettsü. Tang yangi tela ki ka angur aser iba ya Bethany nung lir, aser iba ya Lazar shiba anogo pezü nü tashi ser liasü saka Yisu Khristai Lazar sakang ta südang, iba leper nungi adok, iba tenüng nungdo yangluba tela ki tanü asenoki angur. Iba ya Bethany nung lir, aser iba ki tejen tila ya Mary, Martha aser Lazarus parnok asem ki liasü aser Yisu Khrista iba kidang ya mapang shia anenzüka liasü. Tang anguba ki ya Mary, Martha aser Lazarus ki ji lir, aser asenoki tang yangi tzübu ka angur, aser iba ya iba tzübu nung yagi parnoki ajan ta ashir. Iba kiben nung ya Mary, Martha aser Lazarus ayip ta ashir, aser iba kiji tang tashi parnoki yamai kanga dang junga kümzüka renema yua lir. Iba tutsü ya Yisu Khrista tetsüng nung mezütsüba tutsü to lir, aser iba symbol to tanü yangi yua lir. Anguba ya Lazar tomb ya iba leper kümbangji lir. Tang anguba ya Lazarus tomb, Lazar sür külen pa temang ayuba leper to lir, aser iba ya alima tesem jenti nungi meimchirtem arua agi iba tomb repranga tanela nung temoatsü angur. Asenoki tang anguba tenem ya Mount Tabor, koba dang Transfiguration Mountain ta ajar iba tenem to lir. Tenüngsangken 19:12 nung chuba Dawidi yamai shia lir, Tabor aser Hermoni Kibuba tenüng nung pelateper. Chuba Dawidi shinübaji, iba Tabor aser Hermon tenem ya kanga dang tebur tajung, tashi tai tenem, kecha agia tongdangtsü makokba tenem, item tenem tsüng maketa aliba yimti nüburtem ajaki menung raseta ranglokba tenem, iba yagi asen Tsüngrem tashi aitba aser tebur ajungba kuli sayur ta tenüngsangken zülur jagi ratettsü lir. Asenoki Luk tapu 9, tokong 28 nungi 36 tashi, aser ano Mark tapu 9, tokong 2 nungi 13 tashi nung, iba tapur tenem indang tejangja zülua angutsü. Tanü iba tenem ya Khristantem asoshi temeshi tenem ka lir. Kechiyong Yisui iba tenem ya pa sentsü melentsü shimtet. Tang anguba lenmang ya Mount Tabor nung lir, kechi nung Yisu Khrista sentsü melen iba tenla kidangi aiba lenmangji iba lir. Aser nüburtem jenti iba Mount Tabor aprangtsü asoshi mesemi anogo shia yamai aru lio lita asü. Tang anguba tenlaki ya Mount Tabor nung yangluba lir, aser yangi asen kümtetdakba Yisu Khrista sentsü melen ta asüba do iba tesem nung ya lir. Aser tanü nisungtem jenti arua agi iba tenlaki dang sarasadema tanela nung temoatsü agizüker. Iba tesem nung ya Peteri, Yisu Khrista, aser Mosa, aser Elija, parnok ajak asoshi ki yangludi ta asüba, aser yangi alitsü mulungtepba tesem do iba lir. Asenoki tang anguba noksatem ya, mezüngbubaji Yisu Khrista noksa lir, aser tabelenen alibaji Mosa noksa lir, aser tajijilen aliba ya Elija noksa lir, aser iba ya alulangen aliba ya Peter lir, aser Jakob, Johan. Parnok ajak iba tesem nung ya Yisu Khrista sentsü melenba anguba temaitsü noksa parnoki yangi kanga dang junga yanglua yua lir. Asenoki tang anguba tesem ajak ya Kidron Valley lir, aser Jewish local tradition nung ashiba agi, Kidron Valley nung ya tatembangbuba o bendang The Last Judgment agütsü ta ashir, aser parnoki iba anogo asoshi ternemba tulu nung tasürtem ajak yangi aremer. Iba valley nung ya kanga dang nüngtuku nisung pezü leper lir, aser ibaji David chubar mezüng jabaso Absalom leper, chuba Jehoshaphat leper, Saint James leper, aser Zacharias leper lir. Iba Kidron Valley nung ya olive tenem lir, aser iba tenem tsüng ajak ya sünga Jewish tem leper lir. Iba olive tenem tsüng nung aliba Jewish leper dang ya the oldest and largest Jewish cemetery in the world ta ajar. Alima tesem balala nung purokshia aliba Jewish tem tasütsü mapang nung pei ki toktsür Jerusalemi arur, kechiyong parnoki parnok temang iba valley nung ya remner aser parnok tamangbaji kanga dang tashi tait, kecha ya parnok melenshitsütsü mesüra mesüzüktsü makok. Jewish temi iba Kidron Valley dang ya the Valley of Jehoshaphat ta ajar, asenoki Yoel tapu 3 tukong 1 nungi 2 tashi azüng nung Jehoshaphat lenden indang ya zülua angutsü. Jewish tem shirnoksa Jerusalem nung masü saka bendang lima nung aser parnok tereta kakteta benarua iba lenden nung ya ayur. Iba Kidron Valley indang ya Jewish temi dang masü saka Christians aser Muslim temi ya kasaji amanger aser parnok lepera western side of Kidron Valley nung lir. Item yimsü asem nung amangertem Jewish, Muslims aser Christian asempunglai amanger aser ashir, iba valley nung ya Tsüngremi tatembangbuba o bendang agütsü. Asenoki tang anguba lenden dang ya Jezreel Valley ta ajar, aser iba ya Galil tenem tsüng nungi tenzüker Samaria tenem tsüng tashi mile 20 shi talang lir. Parnoki Africa nungi aruba nisungtem lir, aser iba Jezreel Valley nung Tsüngrem külemtsüba aruba lir. Iba Jezreel Valley ya Israel nungertem asoshi aki tetsü tebu mapang nungi shir tanü tashi nung kanga dang nüngtugu ali temoa kidang sünga aliba alu yimdak tajungtiba tesemji lir. Israel nungertemi iba valley dang ya Bread Basket of Israel ta ajar, kechiyong parnoki iba lenden nung ya wheat nungi tenzüker aonsütsü süngjang lijang chiaka mechimai züsenteter. Parnoki ashiba agi iba Jezreel Valley nung ya alima nung tulutiba aser tatembangbuba temeshi raraji alitsü ta ashir. Iba tesem dang ya Mount of Precipice ta ajar, aser ya Nazareth yimti nung lir, aser tanü alima ajunga nungi Christendom Tsüngrem külemtsü asoshi iba tesem nungi asentepa lir, aser tanü yangi Pope Benedict 16 arua agi yangi sayusen ya nüburtem dang Tsüngrem osang ashitsüba lir. Aser alima ajunga nungi nisungtem arua agi yangi tesüngmangtsü Khrista külemtsü asoshi pelateper. أنكم على الشركة الأساسية مع الكرسي الرسولي. Asenoki tang anguba tenem ya Temptation Mountain to lir, iba tenem tang ya Mount of Quirinal ta ajar. Mati tapu 4 tukong 8 nungi 11 nung iba indang shia lir. Kechinung Yisu Khrista mojingi pa anogo 40 aser 40 nung lumiba mapang nung temenen iba tendangtsü asoshi anir to, iba to iba tenem talak yagi anir to, aser yangi nung yagi yimti ajak angur, aser iba tenem kolang nung ya noktaker Yisu dang kü dak ken dang apudaka külemang, süra ni item yimlitem ajak ya nenem agütsütsü ta shiba tenem kolak to iba ya lir aser iba tenem kolak nung ya noktaker Yisu Khristai mojing akok. Yangi monastery ka yanglua lir aser iba ya 1804 küm Greek Orthodox monk temi yanglu aser iba ya Temptation Mountain tenüng nung yangluba monastery lir. Asenoki tang anguba süngdong ya Laishiba nung zülua aliba munguzü nüdong to lir. Aser iba süngdong ya Jeriko yimti nung lir. Yisu Khrista iba Jeriko yimti atena lokti tulu agi nungbanger aodang, ali melensarur Zekaria shiba tar tatsü pai Yisuji koma reprang nung iba süngdong yagi tua ata liasü. Tanü iba tesüitemba otsü bilemtettsü asoshi, nüburtemi kasa tesem nung iba munguzü nüdong ya tema lir. Asenoki tang anguba yimti ya Yeriko yimti to lir. Mezüngbuba Israel nungertemi Jordan ayonga janger külen amakba yimti to iba ya lir aser parnoki iba yimti ya jara tulu laodaktsütsü asoshi terok bendashi maket aser tenetnübuba nungbo parnoki iba ya tenep bendashi maket aser kodang parnoki Tsüngremi ashiba ama jangzü to apu, iba mapang nung iba yimti jara temelem takang ajakji pa sasa lokshia laoba yimti to iba ya lir aser iba ya Yihuda nungertemi mezüngbuba koktepba yimtiji iba ya lir. Asenoki tang anguba yimti ya Laishiba nung shia aliba Jaffa yimti to lir. Yona tapu 1 tukong 1 nungi 3 tashi nung azüng nung iba indang ya kanga dang junga shia lir. Yonai Ninibi yimti moi Tsüngrem tsüngdang nungi atsüka Tarsisi ajentsü Joppa alu aser rong ka nung amen ta laishiba nung zülua aliba tesem to yangi atalok. Iba ayong nung ya Yona angu tepok nung anogo asem, aser angu nung asem ta shili asem, aser Tsüngremi pa den tanaben ali tokong nung anitettsü, iba ayong kümbang nung iba temulung meper, Tsüngrem wadang inyaktsü tenzükba, iba ayong kümto iba ya lir. Aki mapang nungi iba yimti ya tongtibang seaport ka lir aser iba ya gateway to Jerusalem lir. Solomoni Lebanon tenem nung aliba cedar süng Jerusalem tenlaki yanglutsü asoshi, iba seaport nung yagi unload sa Jerusalem bushia bener aru. Asenoki tang yangi sentong tuluka angur, aser iba ya Jerusalem yimti nung Jaffa Gate lir. Tenyartem mapang nung iba Jaffa yimti nung ya tesüngmangtsü sayatia mapa taloka lir, aser ibaji Tenyar mapa 936 nungi lir asem tashi nung zülua lir. Iba yimti nung ya Peteri amitsür Tabita shiba dang Dorka ta aja, la sür lia tasü nungi Peteri shia arudaktsü. Tang anguba ya Jaffa yimtsüng lir, aser yangi Simon Peter Yisu nütsüng shibai mapang ajak nung iba tesemer ki arua agi Yisu mapang yak. Tang yangi ki ka shibang angur, aser iba ki ya Simon Peter Yisu nütsüng pa mapang shia arua agi Jaffa-i kodang aru pa iba kidang ya anenzüka ayip ta ashir. Iba ya kasa Jaffa nung tenzüksa lir, aser nisungtem mazüngi item tajem lenmang tem nung ya aki mapang nung Peter nungeri mapa tajung jenti yaka seniba to iba tesem nung ya, yes. Tang anguba tenlaki ya Jaffa nung Saint Peter tenüng nung yangluba tenlaki lir, aser yangi kanga dang tenlaki meraketa tuluka yanglur, nüburtem arua agi yangi Tsüngrem külema Peter tenüng nung tanü iba tenlaki nokdaka aliba asoshi Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Johan tapu 5 nung anguba laishiba nung Bethesda awatsüng, koba awatsüng kümbang nung küm 38 shirangba nisung ka. Iba tsübu jagi yiner saka meiteti liasü. Yisu Khrista iba awatsüng atena süidang, iba nisung ajura taneptsü agütsüba. Iba tesem to lir aser iba ya Bethesda awatsüng to lir. Bethesda awatsüng kümbang dang ya sensaker kiyong ta ajar. Kechiyong sensakertemi doctor dangi mozü alia teyari tajung bushia moteter anungji iba awatsüng nung ya dang angati taneptsü anguba tesemji lir. Asenoki tang anguba tenlaki ya Bethesda awatsüng tenüng nung asüba tenlaki lir. Iba ya Bethesda awatsüng nung aliba tenlaki telongji lir. Asenoki tang anguba gate ya, aser iba ki ya Mary asodak tesem lir. Asenoki tang anguba tesem ya Mary asoba tesem lir, aser yangi nüburtem jenti arua agi tanela nung temoatsü angur, aser yangi tang tenlaki tuluka yamai sa renema lir. Tang asenoki anguba wall ya Israel o Palestine na tsüngda artsü atsüdangba lir. Bethlehem kechi nung asen kümtetdakba Yisu Khrista aso, iba yimti to Philistine nungertemi atsüngteter par yimsüsüba kübok lir. Asenoki tang anguba yimti ya Philistine yimti lir, aser onok tang yang asenoki Bethlehem ya aotsü. Asenoki tang anguba tenlaki ya Bethlehem nung lir, aser ya Yisu Khrista asoba tesem nung to lir, aser iba tenlaki dang ya Saint Catherine Church ta ajar, kangshia December 24 aonung iba tenlaki dang ya Christmas chili sentep amunger aser parnoki yangi midnight service amunger aser aonung sangwa 25 anepdang atongyong ya iba tenlaki dang ya senteper tamangertemi Khrista külemer aser iba tenlaki dang ya külemba ya alima ajak dangi TV ajanga yoker. Yangi koa ka angur, ishibo, aser iba ya Saint Jerome shibai laishiba ajak zülur, pa iba tsübo nung ya tzü agiteta ajaba ibaji tanü tashi yamai sübanger shiba kanga junga ajak ni reprangtettsüsa yuadi. Ya Bethlehem nung alidang lir, aser iba tenlaki dang yagi külemtsü asoshi aruba dang lir. Yisu Khrista kangki nung aloktsü mapang nung tesüngmangtsü timtem süta iba tesem nung yai züka aser kangshia anir to sanga tanübo iba lenmang peyong, iba ama senti ozü jenti benena shishilemba tesemtem agi sünga lir. Asenoki tang anguba tenlaki ya Calvary tenem koba dang Golgotha ta ajar, tekolak rep iba tenem kolak nung to yangluba tenlaki lir aser iba ya Yisu Khrista kangki nung tongnung anglokba temaitsü yangluba tenlaki ji lir. Iba tesem ya Calvary tenem atongtsü anasa station terbubaji lir aser yangi parnoki Yisu Khrista süoshi ajak shizüker parnok lemsaba tesem to iba ya lir. Asenoki tang anguba lung ya, Yisu Khrista dak azükdang, Yisu Khrista tejenok dak makai, pa timtem dang iba lung nung ya wagi azüit ta shir. Iba ya Yisu Khrista kangkidong nung matadak tesemba to iba ya lir. Iba tesem ya Roman sepaitem taker kangkidong nung Yisu Khrista alibaji sür masüta reprangba tesemji tanü yamai iba temaitsü yanglur yua lir. Tang anguba tesem ya Yisu Khrista temang ayuba leper to lir aser yangi Arimathea nunger Joseph-i pa ayutsü renema aliba leper nung asen kümtetdakba Yisu Khrista temang yutsüba tesem to iba ya lir. Leper nungba mejang Yisu kümtetba mapang atong atar Yisu Kibur. Asenoki tang yangi statue ana angur aser iba ya Mary Magdalene lepra na sayudang kotak tenyari Khrista shia arogo ta asüba tesem to iba ya lir aser iba symbol ji tanü iba statue ya yangi yanglur yua lir. Leper nungi sakogo, tsükchirtem ajak pai kokogo. Tasütimtem nungi pa shia aru, pa tatem akaba temeshi chuba. Shi aru, shi aru, shi aru, shi aru. Hallelujah, shi aru. Leper nungi sakogo, tsükchirtem ajak pai kokogo. Tasütimtem nungi pa shia aru, pa tatem akaba temeshi chuba. Shi aru, shi aru, shi aru,